Ar maidin inniu thosaigh an scéala a scaipeadh go raibh an Dr Peadar Ó Flatharta imithe ar shlí na fírinne. Chaith sé na blianta ag obair le Comhdháil Náisiúnta na Gaeilge. Bhí sé breá ciúin, bhí sé dearfach, bhí sé taitneamhach, bhí sé cinnte faoi gach rud, bhí gach rud tomhaiste aige, an cineál rud a bhí uaidh a dhéanamh agus d'fhan sé go breá ciúin ag cruinnithe nó eile agus sílim, más buan mo chuimhne, D'éirigh leis i gcónaí a raibh é féin a dhéanamh amach is ba chuma céard a bheas go deil againn ach rinne sé i gceart é go hiomlán mar a deirim, duine thar a bheith taitneamhach. Is ag obair le Fiontar in Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath a bhí Peadar Ó Flatharta le roinnt blianta agus inniu dúirt an fhoireann ansin go n-aireoidís uathub go mór é. Sin agus é seo curtha le ceist an Údaráis. Bhí Peadar Ó Flatharta an-ghníomhach i saol na teanga agus bhí cúraimí éagsúla air, ina measc, cathaoirleach ar an ngrúpa idirnáisiúnta saineolaithe a chuir comhairle ar fáil le haghaidh Straitéis 20 Bliain an Rialtais don Ghaeilge, iar-Leas-Uachtarán ar an mBiúró Eorpach um Theangacha Neamhfhorleathana agus ba bhall é de Choimisiún na Gaeltachta. Tá lorg fágtha aige i go leor leor gnéithe den saol, cúrsaí oideachais mar shampla, an taighde a rinne sé ar an Ghaelscolaíocht sa nGaeltacht ach go háirithe agus na moltaí agus eile a rinne sé. Agus is dóigh liom gurb é an chéad duine a chuala mé riamh ag caint faoi ollscoil Gaeilge sa nGaeltacht. Tá go leor rudaí d'fhéadfá a lua go sonrach le Peadar, ach go háirithe, déarfainn féin gurb é an dá rud is mó a d'fhága sé ina dhiaidh ná stádas na Gaeilge san Eoraip. Sé Peadar i ndáiríre a chuir an cheist sin ar an gclár oibre polaitiúil den chéad uair agus sé an chéad duine atá mé a cheapadh a chreid go bhféadfaí a leithéid de pholasaí a bhaint amach agus ar ndóigh an dara réimse ina raibh tionchar an-mhór aige ná cúrsaí oideachais, cúrsaí cúrsaí a bhaineanns le múineadh na Gaeilge trasna an chórais agus cúrsaí oideachais Gaeltachta ach go háirithe. D'fhoilsigh sé saothar acadúil, áit ar tharraing sé aird ar na laigeachtaí sa gcóras oideachais sa nGaeltacht. Dúirt sé nach ndearnadh cúram de na cainteoirí dúchais mar nár cuireadh curriculum ar fáil sna scoileanna a bhí feiliúnach dá gcumas teanga. agus gur ar bhealach ar leith a caitheadh le muintir na Gaeltachta. Áiríodh cuid dhár dhúirt sé ag an am sa bpolasaí don oideachas Gaeltachta a d'fhoilsigh an Rialtas 2 mhí ó shoin. Ba dhuine é thairis aon ní eile ar leibhéal pearsanta, bhí sé thar a bheith flaithiúil lena chomhairle i gcónaí agus ba chomhairle mhaith stuama i gcónaí a thug sé agus thug sé an chomhairle sin le croí mór maith. Is ceart is dócha a rá ar an ócáid bhrónach seo gur duine é go raibh lagmhisneach air le roinnt bhlianta faoina laghad dul chun cinn a bhí dhá dhéanamh ag institiúidí an stáit a bhí ag plé le cúrsaí Gaeilge agus Gaeltachta agus ghoill sé sin air is dóigh liom le tamall anuas nach raibh an dul chun cinn a ba mhaith leis a fheiceáil ag tarlú ansin. Ach is duine é go mbraithfimid uainn go mór. 61 bliain d'aois a bhí Peadar Ó Flatharta. Ar dheis Dé go raibh a anam.